Tumurigereri ya mate yo motakano aserie Charles Kerubo Arani ojore umenyi bu mochie bwe Kerenyo nigasokire na kuburia nyakabaga gusirwa elio mwana oye uyu nyarakabaga kora amatemu amanene na grade 9 gosekichesea elia nyarakabaga gosoa ase eskuru ya Nyamagwa na gochaka masomaye asine secondary gose grade 10 korengana nere amone amate aye nigo umusubati ojware no kugani kwa iguru muno kubotekana amo no gosira kwa mugaka oye amo no buroire obu abairiga gotwara segeka egetambe mnagotumanya mulikito Paul Cup Okara ingo igagaiga astinsemechiga cha Kerenyo asitokomerana muno mongina Charles Kerubo Arani oyo ogotwerere njira uburuire bwa pressure na bwego n'uburuire bwa sukari wagendere kwa boko bomuchando munene asiga k'emyaka 15 yaherire bwara nchandire akanatikira amaguru nabachukiremo kibyarambiye achakire kurwa mwana wanchandigite akimonko Gendo yo kumingeringa nigo omusubatuyiga ari umutakanwa oyo ogendere ko bagakomenyera bweka achandigite kurwali buriro bobwaye na gusomya umwana oyo mukasire ta Samuel Arani oyo akora grade giri yake ande kurwa skuru yake babe nabo igo bwetabuye na kurangirwa skuru ya St John's Nyamagwa ase akorera enchera oburemero bwa monyorire asatabwati busyo gusemagega kinga kigabana bagendere ko bakogenda ase chisukuru asokora yera igongo konyulinde ndi nabonye nyasa okonyurira twichinjera nanyora nakonyuru nanyora nanyorire na Mario bongo tumeka abwate omujando mugako yashirete mugako yanyina ashira tabwati mwana onde yabwate omwana oyo bweka onde tayora amokonye mongino yo kamera basawo kurwara bona tabwati kende gionsi nonyene nyomba tabwati ari no muchando ro mokongo tabwati ndagera asakuri nabamate bakomara terakandagera oria bona no bare igari ukaiga no mwana na royo gweka bona ngina itete skuru nyina nigagerere njira bagende ko bagucandika nabo gucandikirwa obugima bwaye ase ogukinira obokongu nanye no koda tindi kororare tindi korora bune tindo chikini kia ogionsi nari komasome na masome ti academy no na muchakereti ngake ina wete chinguru na renge biya kerende kunyora tirambua no na ngore ti no akorete kurwa kanya agaite mirimo saba ari twatebe tubaire primary yani public school ngamoira kebabe ingana umwana yiga kwerere njira endoto yaye arocingana ichikulima ujetakunyora musamali uranyari ko bagakomokonya kugenderea egasomeke kiaye naomba serikali nisaidie school fees. Nimeitwa Nyamagwa Boys. Mamangu ni mgonjwa, hatuna kitu kwa nyumba. Naomba serikali tu inisaidie tu school fees peke yake tu inisaidie kunifundisha. Hii ni tu naomba serikali tu inisaidie. Hali ya maisha imekuwa ngumu. Venye mamangu alikuwa mgonjwa, alipelekwa hospitali, kabaki mimi peke yangu. Nilikuwa nasaidiwa, sikuwa na kitu kwa nyumba. Nilikuwa mimi peke yangu. Naomba tu serikali itusaidie. Hapa nyumba hatuna. Hapa ni kwa wenyewe tunaishi. Ono nigo baganiria barayibare no moyobo gwanja gwa Sokya ilyo kubasira anene mwana yiga Samuel Arani kugendera mu namasoma ye ili gwikirania endoto yaye yokoba umuralia Kumasha shule nataka kuwa journalist. Hiyo ni talent niko nayo. Tashule natangazanga, hiyo ni talent. Nariko basaba batororera amabira nje n'umwana bansomeri umwana nanje nawo bagongonya nawe nebese ya Mario bekera na Misiri akinkonye ngusaba monkonye yani nataka monkonye serikali yankonye ro umwana ensomeri umwana achagwe konya guchusa akende gionsi tabwati na nyankende na marangiti tabwati kende gionsi na bari ga chana to guchana bako akona gukora iga nanje nkora marentera ndo bonyeni iga ona babwate umuchanda na kurumanda tabwati kenda ko abara iye nko batebia naki momororera amabira ikiagera tabwati onde bwese tabwati mugakoye tabwati mwana onde monana na royo gweka bwate nande ngina itete kuripoteri getaseni kya ubwanjete kya gatembe kurasi nseme chiga cha Kerenyo imenye bunga ya North Mogrange county ya Nyamira inchego nguruko Polycarp Okara.